Шоана из дӀахургдар да, хьалха заман чухь Харун ар-Рашид яхаш вола бусалба паччахьо, рахьимахӀуллахӀ, жа дождаш волча сагаца даь къамаьл. Ва ХӀарун! Ва ХӀарун! Ва кертах тувлавеннар! Хьаькъалца маца воагӀаргва хьо? Со ва из тувлавеннар, е хьо ва? Вац тӀера сом-сом хьаькъал долаш ва. Сенца белгалдаьннад из хьа хьаькъал, хьаала? ХӀана аьлча сона хов хьа гӀалаш даим хургйоацилга, е каша вахар даьха ма да. Со кийчо еш ва цу вахарга, а хьо хьай гӀалаш йотташ, цун нийсса хьай каша духадеш вола. Хьай хоза гӀалашкара дийха цӀеношка верза ловш вац со, юххера хьай каша верзаргволга ховш. Сай кашамашка кхаьчача хана аз аьлар царга: мичав нах лаьрхӀар, сизаца ваьккхар, мичав ший карадийнача хӀаман шийна ловр хьадеш хиннар, мичав из нах хоастача кураллаш хиннар. Нах хьахул, нах бакъбов, цар хозал дӀайода, ва дӀабаха нах хеттар, хьехам хилаций хьона хьабаргболча хӀамах? Керта тувлавенначун къамаьл да аз дер. ВаллахӀи, Ӏа мел дувцар бакъ ма да. Хьадувц Ӏа дӀахо. Кхоачам ба хьона АллахӀа Къуръан, цун мутӀахьа хилалахь, цу чу хьехам ба хьона, масал да. Хьайна фу эш хьаала сога, из аз кхоачашдергдолаш. Да, кхо хӀама да са. Из Ӏа кхоачашдой, со чӀоагӀа раьза хургва хьона. Хьаала. Укх дунен тӀара са вахар даьхаделахь. Сона магац из де. Са эца малькул-мовт малейка кӀалхарваккхал со тӀаккха. Са аьттув бац из де. Ялсмале дӀачувуг со тӀаккха, жожагӀатена кӀалхарваккха. Ай, са низ кхачац из де. ТӀаккха хьо ховш хилалахь, хьо лай ва, хьо паччахь вац, со лаьшкара хӀама эшаш вац хьона.